Нөрүн-нөргүй күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит. Эһиги эйгэ культура биэrini көрөҕүт бүгүн олунньу сүрбэ ахсыс күнэ. Бүгүҥҥү биэриигэ биһиги Саха гимназиятын оҕолорун толорууларыгар сабыс саҥа олоҥхону истиэхпит уонна саха таҥаһын историятын туһунан кэпсэтиэхпит. Биһигинниин бииргэ буолун, кэпсэтиигэ кыттыһын. Дьэ биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Дьокуускай куорат Саха гимназиятын үһүс кылааһын А кылааһын үөрэнээччилэрэ Кантемир Иннокентьев, Милана Захарова, Тургун Захаров, Валерия Кондакова, Давид Анисимов, кылаас салайааччыта үрдүкү категориялаах учуутал Сивцева Мария Егоровна уонна эбии үөрэхтээһин үрдүкү категориялаах уһуйааччыта Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын туйгуна эбии үөрэхтээһиҥҥэ кылаатын иһин бэлиэ хаһайына Муксунова Дария Михайловна. Үтүө күнүнэн күндү ыалдьыттарым, Күнүнэн. Дьэрэ бу соторутааҕыта куукуланан Харама Боотур уонна Амма Куо диэн остуоруйа олоҥхону туруордугут. Сабыс саҥа дьобуруолуу сылдьар айымньы. Аха, дьэ бастакы вопрос кылаас салайааччытыттан бу хаһан үлэ-хамнас саҕаланнай уонна ким олоҥхотугар олоҕурдай? Үтүө күнүнэн. Биһиги гимназиябыт директора Сафронеева Валентина Васильевна диэн. Биһиги гимназиябыт сахалыы тыыннаах, ураты эйгэлээх оскуола буолар. Учууталлар, уһуйааччылар бары сүрүн сылбытынан буолар. Бу оҕолор төрөөбүт тылларын таптыыр буолаллара, оҕолор төрөөбүт тылларынан инникиһэ суох ыраастык саҥарар буолаллара, оҕолор бэйэлэрин культураларын, норуоттарын культуратын, фольклорун интэриэһиргиир буолаллара, билэр буолаллара. Ол иһин биһиги кылааспыт иһинэн сайхалыы, сайа саҥарыах диэн бырайыактаахпыт. Ол бырайыакпыт чэрчитинэн оҕолор бастакы кылаастан олоҥхолууллар, норуот ырыаларын үөрэтэллэр, чабырҕахтыыллар, хомустууллар. Онтон быйыл биһиги бэйэбит кылааспытыгар үөрэнэр үөрэнээччи Колосов Ариан таайа Амма улууһун Мээндиги нэһилиэгин баһылыга, бэйэтэ идэтинэн саха тылын учуутала Илья Владимирович Семенов Ураанай уола оҕолорго анаан суруйбут олоҥхотун туруордубут. Остуоруйа олоҥхо. Онтукабытын буллаҕына бу куукуланан көрдөрүллэр, куукулаларынан оонньонор олоҥхо остуоруйа диэн варианы таллыбыт. Оҕолорго чугас, интэриэһинэй буоллун диэммит. Олус үчүгэй, оҕолор бары дьэ куукулаларын тутан кэлбиттэр. Олус үчүгэй, оҕолору кытта кэпсэтиэххэ. Бэйэтэ оҥорбут куукулатын туһунан биһиэхэ Валерия Кондакова баһаалта бу бэйэн оҥорбуккун дии куукулаҕын кимниин оҥордун, төһөр оҥордун, баһаалта кэпсээ. Мин аатым Валерия. Бу куукуланы бэйэм оҥордум. Буһарар пластикынан. Киһи бэйэтин сөбүлүүр дьарыктаах буолуохтаах. Киһи сөбүлүүр дьарыга туһалыыр. Оннук. Мин аат мин кыра эрдэхпиттэн уруһуйдуурбун, тигэрбин, баайарбын сөбүлүүбүн. Тигэргэ ким үөрэппитэй? Валерий. Круговка сылдьыбытым. Ээ, круговка сылдьыбытым сөп. Онто бу өҥүн, дьүһүнүн, куукулан, оҕуруотун хайдах таллын? Бу кукла обраһа Амма Куо. Ол иһин хаһыаччыга Сардаана сибэкки курдук кыһыл өҥнөөх буолбут. Ый, наһаа үчүгэй дии. Аха, сейчас салгыы баран иһиэххэ, тылы Миланаҕа биэриэххэ. Милана, эн олоҥхону толорооччугун дии. Аха, бу олоҥхоҕо, аха, дьэ хайдах тыла-өһө хайдах эбитий, төһө уһуннук үөрэттин? Баһаалыста. Мин олоҥхобун үс күн үөрэппитим, уонна күн аайы учууталларбын кытта оскуолаҕа бэлэмнэнэбит. Уонна мин бэйэм дьиэҕэ эмиэ күн аайы хатылыыбын, хатылыы сылдьабын. Ити төһө уһун эбитий холобура олоҥхон тыла? Кыратык уһун. Кыратык уһун да? Бу иннинэ бэйэн олоҥхону ааҕа сылдьыбытын дуу, эбэтэр олох аан бастакы холонуун дуу? Аҕа сылдьыбытым. Аҕа сылдьыбытын да? Тыы, наһаа үчүгэй, маладьыас. Салгыы баран иһиэххэ. Баһаалыста, Давидка биэриэххэ. Бу абааһы маннык туох бар? Аллараа үһээ дойду бар, бар. Орто дойду бар, аллараа дойду бар. Бу абааһы аллараа дойдуга олорор. Уонна Будулут Бадылыт Боотур кини абааһы бухатыырдара. Наһаа үчүгэй. Наһаа куукулан кимнээх оҥордулар уонна онно Ким оҥорбутай куукула? Ким оҥорбутай куукулаҕын? Ийэм. Тыы, аха. Дьэ, төһө уһуннук оҥордугутуй? Ну, примерно кырдык өр. Наһаа үчүгэй. Салгыы барыахха, Кантемирга биэриэххэ тылы. Баһаас куукулан туһунан. Үрүҥ Аартайан үөһэ дойдуга халлаан тохсус хаттыгаһыгар олорор баары барытын айбыт туппут айыы буолар. Айыы буолар дии. Аха. Аха, үчүгэй. Сөп. Аха. Онна Тургуҥҥа биэрэххэ. Бу куукуланы ийэм уонна аҕам уонна эбээм иккиэн көмөлөөн оҥорбуттара. Ээ, дьиэ кэргэнинэн Бу маны бу саабылатын аҕам оҥорбута дьиҥнээх тимиртэн. Уну бу мастан. Мастан оны Бу төбөтө ийэ буллаҕына барыта фольга этэ. Ол фольганы ийэм ыраастаабыта уонна бу турбаны көтөрдүбүтэ. Ээ, наһаа үчүгэй. Дьэ олох Ким ким диэний? Уонна бу киис туга быһыылаах этэ. Истириитэ. Истириитэ, киистиитэ. Оттон бу харысхал харысхал бэлиэ. Оттон бу этэрбэс. Ким диэний? Куукулан аата? Куукулам аата Харама Боотур. Харама Боотур диэн. Сөп. Оттон оҕолор төһө түргэнник ылынныларый олоҥхону Дарья Михайловнаҕа тылы биэриэххэ. Аан бастаан биһиги оттон алтынньыга төрөппүттэр мунньахтарыгар сүбэлэһэн бараммыт, быйыл бу үһүс кылааска оҕолорбут төрөөбүт тылларын өссө дириҥник үөрэттиннэр, биллиннэр диэммит олоҥхо, олоҥхо туруорарга былааннаммыппыт. Уонна бу остуоруйа олоҥхону таламмыт оҕолорго Дьэ били тыла-өһө судургу, тиийимтиэ диэммит уонна тубу төрөппүппүт оҕобут бэйэтин аймаҕа таайа буолар. Төрөппүт таайа. Ол иһин буолааны дьэ бу Харама Баатыр уонна Амма Куо диэн остуоруйа олоҥхону талан туруордубут. Хэп уонна талан бараммыт аан бастаан тылларын үллэрбиппит, уобарастарга били уобарастарынан оҕолорго түҥэппиппит. Онтон дьэ сүбэлэһэн бараммыт бу төрөппүттэр көмөлөрүнэн куукулалары бу маннык буолуохтаах дьэ диэммит бэйэбит били уруһуйдаан көрөн эскииһин толкуйдаан хобугурдук оҥорон таһаардыбыт. Бу буола биһи алтынньыттан үлэлэһэ буола үлэлэстибит бу остуоруйа олоҥхобутугар. Ылаҥара буола. Охсубут эбит намно. Дьэ тугар оҕолорбут олоҥхолорун истиэҕиҥ. Баһаалыста. Олоппустарбытыгар олоруоҕун. Аха, тэрээк. Маладьыастар. Ойон тахсар күннээх, орто туруу бараан дойду омооно оҥоһулла илигинэ, айдааннаах мөккүөрдээх, аан ийэ дойду хаймыыта хайылла илигинэ, сулустардаах өһүөлээх, киэҥ куйаар дьиэлээх-уоттаах, үрүҥ аар айыы тойон үрдүк үрүмэ былыкка олбохтонон олорон ылгын кыыһын Амма Куону, төбөтүн имэрийэ-имэрийэ, көмүс күтүөтүн Харама Боотуру санныттан таптайа-таптайа алгыс тылын анаабыта эбитэ үһү. Хатылыыда дьиэм хараҥаччыта. Үрүҥнүүрэ дьиэм үрүмэччитэ, ыраас сэбэрэлээх, айгыр силик симэхтээх, Амма Куо барахсан айыы сирин айылбар күүс-көмө буолан, айылҕатын симэн кулуу, айылгатын айан кулуу, уйулҕатын уһугуннаран кулуу, Күндү көмүс күтүөтүм, харысхал бэлиэлээх, хайыс таас сарайдаах хадама боотур, айыллыбыт айыы сирэ, аан айылгы айылҕата, айыы хаан аймаҕа үйэлэр тухары үрэллибэккэ, Сыллар тоһуйу самныбакка, күнтэн күн тупсан истин диэн, хара дьайы хаайан хаймыылаан кулуу, илбис тыынын киллэрбэт иилээн кулуу. Көһөр буо, көһөр буо, Уоруйах боотур буолбат, кэпсэтии судургу буолуо. Сутурукпут уох, будулут-бадылыт буолан, буралый-таралый. Бойука! Бойука! Арысал бэлиэлээх, хайыр тас сырайдаах, Харма Боотур өрөннөргөй, эн бэлэх кичэлин дьэ иһигэр таһыгар сүүрэр-көтөр хамначчыт, үлэлиир-хамныыр чаҕыр, оҥостуон этэ диэн кэтэҕэй аҕай олоробун. Тапталлааҕы доргом Амма куону бэйбэ тэҥнээх доҕор оҥостон, өрүлэһэн да өйөн үһү утарылаһан да умса баран үһү ыйааҕын кытаанах буоллаҕа а-а-а-а-а Тыый, ытыс хабыллар тыаһа буолуохтун оҕолорбутугар ноо диэххэ. Баһаалыста кэлэн миэстэҕитигэр олорун оҕолор. Аха, наһаа үчүгэйдик толордугут. Бэйэҕит оруолларгытын үрдээх үчүгэйдик оруолгутугар киирэн, тылгытын-өскүтүн чочуйан, Маладьыастар, бу курдук сахалыы саҥабыт өссө даҕаны сатарыы турдун, оҕолорбут өссө даҕаны бу олоҥхобутун, тойукпутун, сахабыт культуратын тарҕата сырыттыннар. Дьэрэ уонна уопсай оскуолаҕа бу саха тылын, саха эйгэтин сайыннарыыга, тэнитиигэ туох үлэ-хамнас сонун хайысхалар баалларый? Биһи гимназиябытыгар олох саха гимназиятыгар бу бэйэбит биһи директорбыт Валентина Васильевна туох баар били тэрээһиннэри бу биһиги эбии дьарыктарбытын барытын сахалыы тыыннаан оҥоробут тэрийэбит. Ол курдук биһиги алын сүһүөх мин алын сүһүөх кылаас оҕолоругар маҥнайгы кылаастан төрдүс кылаастарга диэри Дорҕоон дойдута диэн бастакы кылаастарга уонна иккис, үһүс, төрдүс кылаастарга фольклор дьарыктарын үөрэтэбин. Бу Дорҕоон дойдута диэн дьарыкпытыгар биһиги оҕолор билигин ото кистэл буолбатах дии. Үксүн нууччалыы саҥарар оҕолор кэлэллэр. Ол оҕолорго дьэ биһиги саха алпаабытын бу төрүт дорҕооннорбутун аһаҕас дорҕооннору, кылгас уһун аһаҕас дорҕоону сөпкө саҥарарга уонна бүтэй дорҕооннорбутун эмиэ чуолкайдык саҥаралларын үөрэтэбит. Маны биһиги таба тыыныы уонна ыраастык бу дорҕоону саҥаралларын мин холобура бэйэм кистэлэҥим диэн норуот сэдэх ырыаларын ити мурун ырыата хоҥсуо дии таҥалай хабарҕа ырыаларын кистэлэҥнэринэн бу ырыаларга бу дорҕооннор бары кистэнэ сылдьаллар. Оннук буоллаҕа Ол онон аха сиэттэрэммин ото оҕолор уонна ырыаны ордук. били чугастык уонна түргэнник ылыналлар диэммин бу ырыаларынан кинилэргэ иҥэрэбин бу дорҕооннору. Бастаан оттон тигирдик ыраастык саҥаралларыгар дорҕоон буоллаа дии. Кинилэр аан бастаан истэллэр, онтон толороллор. Аха, бэйэлэрин истэриттэн били саҥаран. Ол дьарыктанабыт. Оттон уонна буоллаана чабырҕахпыт, фольклор жанрын көрүҥнэрин үксүн барытын дьарыктанабыт. Аха. Оһуохайы, олоҥхону бу үһүс кылаастарбытыгар олоҥхону туруоран хаалаатыбыт. Уонна хомуһу эмиэ саха музыкальнай инструменнарыттан иккис кылаастарга бу дьэ били тиистэригин үүммүтүн кэннэ диэхэ ду хомуһунан дьарыктанабыт. Ити курдук. Сөп. Онтон бу алын кылаастар Алын сүһүөх кылаастар. Алын сүһүөх кылаастара буллаҕа дии. Ол иһин олох холобура истэҕин дии бу истэ олороҕун уонна билигин оҕолор бары нууччалыы баттаран дии. Сыан баар холобура бу ҥ дорҕоону саҥарбаппыт. Курдук дорҕооннору. Аны булана хыбытын булана кы диибит холобура тиэх Итини хаҥарарга биһиги артикуляционный эрчиллиилэр, логопедическай эрчиллиилэр, эти-хааны уһугуннарар уонна ити таба тыыны көмөтүнэн итини де биһиги оҕолорго үөрэтэбит, дьарыктанабыт оҕолору кытта. Холобура ити төһө бу маннык кыһалҕалаах оҕолор төһө түргэнник дьарыктанан бараннар төһө түргэнник уларыйалларый, төрүт дорҕооҥҥо түһэллэрий? Оҕолор Ото ханнык баҕар ырыаҕа оҕо куруук оҕо эп ыраас, үөрүнньэҥ, түргэнник ылынар, киһитэрин үтүктэр. Үксүн оттон мин дьарыктарбар үтүгүннэрэн үөрэтэрим үөрэтэбин. Ол иһин буоллаҕына оҕолор бу дьарыктарыгар киирдэхтэринэ олох үчүгэй баайытык били син биир хаха оҕолоро буоллаҕа дии. Кинилэргэ били этэргэ дылы куттара хаха. Саха сахата этэн. Олох аха чугастык ылынан олох бары кылааһынан бука бары дьарыктаналлар үөрэнэбит. Хас биирдии кылаас бырайыактаахпыт. Мария Егоровна бу үһүс кылаас оҕолоро бары кытталлар, ону бары кэлбэтэхтэр буоллаҕа дии. Бу олоҥхобутугар бары кылааһынан кыттабыт. Олох ким үҥкүүлүүр, ким куукулаларын көрдөрөр, ким тыыннаахтыы бэйэтэ таххан оонньоон көрдөрөр. Онуттан бары кэлиэхтэрин баҕарбыттара. Ол гынан барыта студия кыра буолан бу биэс эрэ оҕону кэллибит. Оннук буоллаҕа дии. Аха, Бу быкаайык туох эрэ бэйэлэрин оруолларын эрэ кыратык ыллаан көрдөрдүлэр, атаах олоҥхобут уһун буоллаҕа дии. Олоҥхо олоҥхо курдук. Холобура бириэмэтинэн ааҕан көрдөххө төһө уһун нуктураллары эбэтэр олорон эрэ холобура буолуп талах олоҥхоһуттар Ким эрэ олорор, ким эрэ остуол, остуол тула олорор, куукулалаахтар, олоҥхоһуттар талах олоппоско олороллор, үҥкүүһүттэр онно тахханнар үҥкүүлүүллэр. Бу олох хабыс саҥа олоҥхо буоллаҕа дии. Ханна көрдөрөр былааннааххытый, туох күрэхтэргэ кыттар былааннааххытый? Аан бастаан оттон бэйэбит былааннырбытынан Саха гимназиятыгар, бэйэбитигэр, оҕолорбутугар, учууталларбытыгар, төрөппүттэрбитигэр көрдөрөр былааннаахпыт. Оттон хатаннаҕына оттон дьэ. Ону конкурс диэбиккэ дылы бу биһиги бастакы кылаастан бу маннык Дария Михайловна биһи тапталаах уһуйааччыбыт, биһитини бу үөрэтэн, уһуйан араас таһымнаах конкурстарга бастакы кылаастан ситиһиилээхтик кыттабыт. Араас норуот ырыатынан игин ону та өрүү даҕаны хамыйалаабакка эттэххэ кыайыылаах буолабыт. Ону тобо олоҥхобутунан даҕаны инникитин конкурстарга кыттыахпыт дии саныыбыт. Наһаа үчүгэй. Онтон туу бу төрөппүттэр төһө көхтөөхтөрүй? Бу сахалыы эйгэҕэ сыһыарыыга бу холобура көрөбүн, холобура бу куукуланы оҥорууга бэйэлэрэ үрдээх кытталлар эбит. Төһүү күүс. Төрөппүттэр олох төһүү күүспүт. Кинилэрэ суох биһиттэн. Сорудах. Аха, тугу да толорбоппут. Холобура сорудах. Хайаан даҕаны аха, кыттыыны ылаллар. Туох баар тэрээһиннэрбитигэр бу маннык туох проект туох эрэ били оҥорон туруоран эрэбит диэтэхпитинэ олох үөрүүнэн кыттыыны ылаллар кыттаһаллар. Онтон тугу бу куукуланан туруоруу оскуолаҕа маҥнайгы опыт дуу эбэтэр маннык айымньылар эмиэ туруора сылдьыбыккыт дуу? Миэхэ маҥнайгы буолар. Маҥнайгы буолар. Биһи билэрбитинэн бастакы бастакылар. Ону таһаамай сэҥээриилээҕэ диэн бу оҕолор бэйэлэрэ илиилэринэн, бу холобура Валерия дии, бэйэтэ илиитинэн тутан-хабан, олохтоох баар били этэргэ дылы куукулатын оҥорон, таҥаһын-сабын бэйэтэ тигэн, аха, олох Холобура, Валерия төрөппүттэрэ иискэ эмиэ сыстаҕас дьиэ кэргэн быһылаах холобура бэйэтин таҥаһыттан да көрдөххө. Бэйэтин таҥаһын кытары эмиэ дьүөрэлии. Холобура бу көстөр дии. Аха үчүгэй. Ото бу дьиэ кэргэни даҕаны, онто бу үөрэх да эйгэтигэр бу сахалыы эйгэни тэнитиигэ маннык хабаннаах айымньылар оттон төһүү күүс буолар буоллахтара дии. Аха, оннуттан туга этиитигитий, холобура баҕа санааҕытыгар тугу баҕарыатыгытий, холобура атын оскуолаларга буоллун, бэйэҕит оскуолаҕытыгар буоллун, эҕэрдэ курдук. Миэхэ махтаныа этигитий. Мин атын махтаныам этэ бу бэйэм үлэбэр диэххэ. Үлэбэр Саха гимназиятын администрациятыгар бу оҕолорбор махтаныам этэ. Үчүгэй баҕайытык обугурдук бары өссө даҕаны инникитин таһаарыылаахтык, айымньылаахтык үлэлиэхпит диэн эрэнэбин. Уонна оҕолорбут наһаа үчүгэйдик төрөөбүт ийэ тылларын сүрэхтэригэр-быардарыгар иҥэрэн, олох ыраастык саҥарар буоллуннар диэн баҕа санаалаахпын. Оннуттан олох сахалыы олох сайа саҥарар дьон буола улааттыннар. Ыалдьыттарым махтал кэлбиккитигэр күндү көрөөччүлэр биһи тохтобулга бардыбыт. Күндү көрөөччүлэр, саха таҥаһын историята диэн түһүмэхпитин саҕалыыбыт. Ол курдук бу иккис, үһүс түһүмэхтэр барыта саха таҥаһын историятыгар ананыахтара. Дьэ, ол да иһин биһиэхэ саха таҥаһын наука өттүнэн үөрэтэр, чинчийэр бас-көс, далбар хотуттарбыт ыалдьыттыыллар. Петрова Светлана Ивановна, история билимин кандидата Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет тыл уонна култуура институтун доцена, Саха Республикатын норуотун маастара, Россия худуоһунньуктарын союһун чилиэнэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин уонна култууратын туйгуна, Заболоцкая Зинаида Михайловна, модельер, худуоһунньук, искусство билимин кандидата, Россия худуоһунньуктарын союһун чилиэнэ, культура уонна духовнай сайдыы министерствотын художественнай экспертнай сэбиэтин чилиэнэ, Ахматова Надежда Прокопьевна, Чурапчы улууһун норуотун маастара, Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын маастара, Саха Республикатын дьарыктаах буолуу сулууспатын бочуоттаах үлэһитэ, Россия, Российскай Федерация үлэтин бэтэрээнэ, Никоновтар педагогическай династияларын чилиэнэ, Чурапчы нэһилиэгин Утум норуот айымньытын дьиэтин иһинэн үлэлиир Силик, Силик төрүт ис түмсүү салайааччыта уонна Ия Владаровна Покатилова, искусство билимин хандьыдаата, Арктикатааҕы культура уонна искусство государственнай институтун профессора, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ, культура уонна духовнай сайдыы министиэристибэтин экспертнэй художественнай сэбиэтин чилиэнэ. Үтүө күнүнэн, дойдуттарым! Дьэ, саха таҥаһын историятын туһунан кэпсэтиибитин саҕалыаххайын. Саха олох былыргаттан бэйэтэ таҥастаах, саптаах, бэйэтэ быһыылаах, таһаалаах. Дьэ, бу хаһааҥҥыттан историяҕа сурулларынан биһи таҥаспыт үөрэтилиннэ. Оттон уопсайынан бу саха таҥаһа эрэ буолбатах, хотугу олорор норуоттар таҥастара. Саха сирин үрдүнэн. Бу нуучалар кэлиэхтэриттэн интириэһиргэтэр. Кэлии дьоннору даҕаны, историктары даҕаны, баянньыттары даҕаны тоҕо диэтэххинэ бу бачча тымныыга тымныы дойдуга хайдах олороллор эбитий, тугунан таҥастаахтар эбитий диэн. Ол курдук холобур былыргы айанньыттар суруйан хаалларбыт кинигэлэригэр бу таҥастарыгар ордук болҕомто уураллар эбит. Бу сахалар бу маннык тымныыга маннык элбэх таҥастаахтар диэн уонна интириэһиргээн суруйаллар эбит. Холобур буоллаҕына дьаһаах хомуллуутун хаҕана дьэ бу киис таҥастаахтар барыта киис таҥастаахтар диэн суруйаллар. Ити хаҕанааҕыга Киис наһаа элбэх. Ол иһин буоллаҕына өссө интэриэһиргээн маннык уһуруллубут баар бу хайыһардарын түгэҕэ. кытта киис буолар эбит диэн. Онтон дьэ дьаһаах хомуллан барар. Инньэ гынан буллаана бу дьаһаахха өссө киис кытыылаах таҥалай хоннору ылаллар уонна били саҕынньах тиктэллэр буоллаҕа киис саһыл ол саҕынньахтарын кытта та дьаһаахха ылаллар эбит. Аһа онон буллаҕына билиҥҥи кэмҥэ буллаҕына бу үөрэтии сүрдээҕин барда диэхпитин баҕарабыт. Бу аҥардас учуонайдар эрэ буолбатах. Бу манна элбэх киһи үөрэттэ археологтар биһиэхэ бааллар да. Онон буллаҕына былыргы таҥас саамай былыргы таҥас уратыта өссө бу көмүллэртэн булуллан турар. Холобур, туох диэхпин баарабын, бу аты эргиэн кэлин иннинэ кэтэһиддьибит таҥастар отой атыттар. Отой киэргэтиилэрэ да атын, бу туохтара быһыылара да атын да. Онон ити культура хайыннаҕын аайы хаҕа таҥаһа иһин биир уларыйан иһэр. Сөп уонна манна буоллаҕына кини уларыйыыта бу национальный көстүүм диэн биһиги ааттыыбыт дии. Ол көстүүм диэҥҥэ бары өйдөбүл барыта киирэр. Ол көстүүм уларыйыыта бу мин санаабар туохтан тутулуктаах Үөһээ, чэ в общем, бу баһылыктартан эбэтэр буоллаҕына бу правительство дьонуттан ордук тутулуктаах дии саныыбын, политиканы кытта сибээстээх дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ, бу ыраахтааҕы хаҕана Петр Первый хаҕана аан бастатан туран бу таҥас культурата дьэ өйдөбүлэ киирэр. Уонна ыраахтааҕы укаас таһаарар, сүрдээх элбэх укаастары таһаарар итиннэ. Онно буоллаҕына ол укаастар сабыдыаллара бу саха таҥаһын сайдыытыгар даҕаны эбэтэр сүтүүтүгэр даҕаны кини оруоллаах диэн тоҕо диэтэххинэ укааска онно уһурулла сылдьар биир укааска 1670 сыллааҕы укааска уһурулла сылдьар. Бу Сибииргэ ордук саха Иһигэр Дьокуускайга, ордук Дьокуускайга диэн сөп, наһаа сиэдэрэйдик таҥналлар түүлээх түүлээҕинэн уонна бу барча матырыйаалынан наһаа сиэдэрэйдик таҥналлар диэн ону бобор кини. Тоҕо диэтэххинэ, бураахтааҕар оннук таҥныахтаах диэн. Сөп, өйдөбүл баар ол иһигэр. Ону ол бобуллуута биллэн турар бу саха таҥаһын сүтүүтүгэр эмиэ барар. Ити бииринэн, иккиһинэн буоллаҕына сүрдээх элбэх укаас бу итэҕэл уларыйыытыгар тахсар. Ол онно саха сиригэр буолбатах Россия норуоттарын национальнай таҥастарыгар тирэҕирэн тоҕо диэтэххэ бу нууча итэҕэлин киллэрэргэ нуучаларга рогатая кичка диэн баар эбит сөп муостаах бэргэһэ ити кинилэр итэҕэллэринэн туох культураҕа языческай культураларыгар ону эмиэ боболлор эбит ол бобуу биһиги сахабыт сиригэр кэлэр уонна дьаһаах кыайан хомуллубат ол иһин түүлээх таҥастары барытын бөбөллөр боболлор таҥалай хону хотойдоох хону диэн ол архыыптарга баар Лабыра түүгүтүн бу күндү түүлээххитин биһиэхэ биэрин биһи хомуйан биэрин буоллаа дии онно бобон Онуттан ол Петр Первый ол таҥас культуратын киллэрэр диэн хоруйан бу национальнай таҥаһы хуох гыныаха диэн буолбатах кини бу норуотун өссө хайыннара сатыыр буолла. Хэп омук сиригэр баран кэлэн баран онно хайдах курдук үчүгэйдик олороллорун, сиэдэрийдик таҥналларын көрөн, ол иһин ол дьонун туохта үрдээх элбэх укааһы таһаарар кини. Ол укаастартан хүрбэччи укаас, ол укаастартан дьэ биир укаас оннук саха сиригэр абыдыаллаах этэ. Онтон буоллаҕына кэнники Кэнники бу Сэбиэскэй бириэмэҕэ тон эмиэ атын политика атын кэлэр биһи таҥастарбытын кэппэт буолабыт да ол гынан баран ити туох эрии хаҕына 1944 сыллаахха 44 сыллаахха Илья Егорович Винокуров бу дьонун сэргэтин өрө тардаары, анаатын көтөҕөөрү улахан уураах таһаарар, дьукаас таһаарар, бу ыһыахтары тэрийэргэ диэн. Онно ити күннүк уурастырап киниэхэ этэн биэрбит эбит. Ол онно дьэ бу республика үрдүнэн ыһыахтар тэриллэллэр. 230 ыһыах ыһыллыбыт сэрии бириэмэтигэр. Ол онно Уус Алдан улууһугар буоллаҕына бу ол ыһыахха национальнай таҥас күрэҕин ыыппыттар. Ыһыахха Уус Алданнар. Онно холобур ол сэрии ким даҕаны таҥас тиктибэтэх буолуохтаах. Аччык дьыл таҥас-сап да суох, онон били дьоһун дуктарыттан хостоон оннук ыыттахтара дии. Ити курдук холобур Михаил Ефимович Николаев укаастаһарбыта бу саха таҥаһын уонна саха аһын бу тарҕатыахха, үөрэтиэххэ диэн Сэбиэскэй бириэмэҕэ буоллаҕына өссө норуот айымньытын дьиэтэ диэн баар этэ эмиэ Надежда Семеновна Толбонова. Ол иһинэн сүрдээх элбэх эмиэ үлэ барар этэ. Полина Слепцова, Анна Зверева диэн холобур ити маастардар именно маастардар кытта үлэлиир. Ол иннинэ Союз художников бу Ева Ладаровналаах эмиэ Союз художник фонда иһинэн эмиэ дьэ бу маастардар кытта үлэ күүскэ барар этэ. Онтон дьэ туох били улугуруу бүтэн Михаил Ефимович Николаев укааһын кэнниттэн дьэ бу Саһарҕа муода театра диэн ээ Саһарҕа муода фестиваллара тахсаллар. Дьон сэргэ бу саха таҥаһын кэтэн киирэн барар да дьэ итиннэ сүрдээх улахан эмиэ үлэ барар. 2012 сыллаахха дылы бу конкурс тэриллибитэ. Онно бу Лена Голуб уонна Андрей Колесов диэн дьоннор тэрийэннэр бу саһарга бастаан өссө сылгы иккитэ тэриллэр этэ. Дьэргэлгэн диэн күһүн саас буоллаана саһарга диэн. Онтон дьэти модельердар таххан киирэн барбыттара. Ол саҕана эмиэ бу Зинаида Михайловна бастакы мода журнала таххыбыта да. Ити курдук маастардар үлэлээн, модельердар аны туран буоллаҕына бу биһиги үөрэх кыһаларбытыгар эмиэ сүрдээх үчүгэй үөрэх халаалара аһыллан киирэн барбыттара. Холуорунамнааҕы педколледжка диэн уонна бу Арктическай институт аһыллыбытыгар онно так норуот художественнай культурата диэн аһыллыбыта. Ол онно бу саха таҥаһын үөрэтии, модельердэри үөрэтии баран дьэ билигин бу хайысха киэҥник хайынна. Билигин саха таҥаһа суох кэппэт киһини булбаккын. Оннук. Сахабыт таҥаһа сөргүтүллэн, тиллэн, сөргүтүллэн бара турар. Элбэх выставкалар буолаллар. Сөп. Онтон бу Ия Владаровналыын былырыын кинигэ таһаарбыт эбиккин. Аха, бу туһунан манна бу холобура саха таҥаһын бу символиката семантиката диэн дии. Семантиката диэн. Сөп. Бу туһунан? Биһиги бу пособие таһаарбыппыт Светлана Ивановналыын уонна университетка тахсыбыта. Амастан булан арктическай иһинэн тохтаарыгымыппыт, онно эмиэ финансовый проблемаларым булан. Тот целенаправленно ньучалы эттэххинэ олох студеннарга анаан биһиги эти пособиены таһаарбыппыт. Ньучалы традиционная якутская одежда, символика и семантика диэн. Бу наһаа туох улахан баай книга буолбатах. Ол гынан баран манна барыта баар. Мин бэйэм балаана бу манна киирии тылы хуруйбутум. Туох символика уонна семантика диэн өйдөбүл аан дойду наукатыгар хайда үөрэтиллибитэ. Средневековая искусство культураттааҕылаан дьэ бу билиҥҥэ дылы. Камераҕа көрдөрүөххэ кинигэни. Аха. Традиционная якутская одежда, символика и символика. Уонна, уонна атын главаларын үчүгдүк ырыппыта Светлана Ивановна. Конкретно бу саха таҥаһыгар туох бар имбэлиэлэр баалларын, туох бар смысла да. Ити мин туох диэхпин баарым. Наука туох сайда турар. биир эрэ өттүн, например, бу народное искусство, бу все-таки народное искусство эйгэтэ буолла диэп. Онтон булана наукан Россияҕа булана сүүрбэһис ылларга үөскүүр. Онтон де сайдан-сайдан дьэһиплин уже культурологическай хабаанынан киэҥник көрөллөр хайыылар. Онно була мен этиэхпин баарабын бу аамастаан бу хаха таҥаһын эти археологтарын описание курдук хуруйаллар. Наһаа үчүгэй описаниелар бааллар дии. Прямо олох туоха Пекарскай бэйэтэ үчүгэй байдык эти фондаларга хуруйбут туоха туох баай тылын өһүн барытын ырытар хайыр. Онтон булана бу дьэ этнография наука быһыытынан сайдар 6-10 сыллардаахха уже маннык дирин оҕустук туохтаан бараллар. Үөрэтэллэр. Үөрэтэллэр. Ол онно буолана Гаврилева Рима Семеновна манайгы монографияны хуруйбут улахан. Онтон буолана искусствоведтар, мына онтон бу Светлана Ивановна де хаста книгелери хуруйан эмети туохтур. Ол ата итинне уже ньучалы тэхинэ уже содержательный аспект. Это только аңардас описательный эрэ буолбатах уже содержать ис ис туоҕун уруйаллар буолла Туругун. Туругун өйдөбүлүн да. Онон булана хеплин де уже улахан задача вот булана туох көлүөнэ бити инники көлүөнэ хааллар хаалларарга. Олен була бии оннан аан бу дьэ манна тестирование да киллэрдибит анкетирование баар, вопростар баалларын. Наһаа кырахан просто направление берер курдук. Билиҥҥи олоххо Оны мен көрдөхпүнэ несколько студенттар бу маны наһаа үөрэллэр да, а эти мастерда үөрэллэр. Вот да. Кинерге кинерге үчүгэй маннык кыдьык олук маннык туох бар. Наадалаах. Наадалаах. Бары миэхэ звоннулар, маны этэллэр да ханна ылабыт бу кинигени. Аны бу биир боппуруос ыйытыахпын баҕаран биһиги бу оһуордарбыт, мандардарбыт, бу бэлиэлэрэ, суолталара саамай сүрүнэ туох эбитий сахаларга? Оччолортон олох былыр түҥ былыргаттан илдьэ кэлбит бэлиэлэрбит. Оттон ити бэлиэлэр им бэлиэ диэн ааттанар дьигинэн им бэлиэ диэн символ бэлиэ диэн да ити бэлиэлэр саха таҥаһыгар отой былыр былыргыттан итэҕэл тэн киирэр буоллаҕа дии. Кини харыстанан бу итэҕэлтэн ананан киирэр ол бэлиэлэр бу саха таҥаһыгар былыр-былыргыттан кэлбиттэр. Ол гынан баран саха таҥаһын уларыйдаҕын ахсын ол бэлиэлэр эмиэ кыратык уларыйаллар. Бу таҥас бэйэтин быһыытыгар ананан, таҥас бэйэтин композициятыгар ананан да холобур ити таҥалай оһон иҥин бэлиэлэрэ өҥнөрүнэн киирэр уонна бэлиэлэринэн киирэр өттүк симэҕэ диэн баар, бу түөс симэҕэ диэн баар, барытан итини сис ууруута диэн баар да. Онтон бу таҥас уларыйбытын кэннэ бууктаах хоҥҥо эмиэ дьэ түөс симэҕэ диэн эмиэ баар буолар, эмиэ кэннигэр ойуулаах. Ити саха таҥаһын өйдөөн көрдөххө барыта төгүрүччү ойуулаах. Ити төгүрүччү ойуута дьэйин бэлиэлэрэ буолар. Улата харыстаныы, бу итэҕэлгэ сүгүрүйүү тоҕо күннээҕий? Именно бу күн оҕолоробут биһиги. Ону Трощанскай суруйан турар бу Үрүҥ Айыы Тойон бэлиэтэ диэн. Оччотооҕу суруйууларга биһиги олоҕурар буоллахпыт дии. Уонна бу кинигэ тахсыбыт биричиинэтэ диэн билиҥҥи оҕолор маастардар да буоллун да бу таҥас ис хоһоонун оччо билбэттэр. Ол иһин таҥас ис хоһоонугар ананан хурулунна. Аны туран учебное пособие буоларын быһыытынан кини бу ханнык именно туохтар таҥастар, түүлээхтэр тутталларый, ханнык кэлии таҥастар ааттара хайдах этэй, дьэ билигин хакатыла диэбитти. Ол иһин буолла манна өссө бу былыргы таҥастар ааттара, иистэнигэ туттуллар тыллар, ото киһи билбэт тыллара, киэргэллэр тыллара эҥин бар да, ото киһи билиҥҥи киһи билбэт тыллара. Онон бу тылы хайыннарыыга эмиэ бу маннык пособие тахсара үрдээх интэриэһинэй дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ, аан бастатан турунту киһи тылтан буолла. Таҥас тоҕо таҥалайһун диэн ааттаммытый, таҥас тоҕо тоҕо дьабака диэн ааттаммытый, тоҕо бууктаах дьон бууктаах сон диэн ааттаммытый да барыта холобур ол ис хоһооно итиннэ сытар. Сөп. Күндү ыалдьыттар, биһи билигин кылгас тохтобулга барабыт. Аха, бу тохтобул реклама кэнниттэн эмиэ салгыы кэпсэтиибитин кэпсэтиэхпит. Аха, күндү көрөөччүлэр, биһиги саха таҥаһын историятын туһунан кэпсэтэ олоробут. Күөх экрантан ыраатыман, биһигинниин бииргэ буолун. Күндү көрөөччүлэр, биһиги саха таҥаһын историятын туһунан кэпсэтэ олоробут. Кэпсэтиибитин салҕыаҕын уонна дьэ саха омук соннорун туһунан ыйытыахпын баҕарабын Надежда Прокопьевнаттан. Баһаалыста. Биһиги саамай биир биллэр соммут буктах сон буолар. Биһиги сахалары үксүлэрин бу буктах сон кэттэх бэтинэ бу сахалар сылдьаллар диэн элбэх омук билиэн сөп. Мин балаана бу 2021 сыллаха магистратураҕа үөрэнэ киирбитим. Уонна бу научнай руководителем Светлана Ивановна буолбута. Уонна онно үөрэнэ киирэрбэр мин уже темабын билэн киирбитим. Мин бу тоҕо именно бу биһиги соммут буктаах сон диэн аттанары ону хайаан даҕаны үөрэтиэхтээхпит уонна дьоннор билиэхтээхтэр диэн. Инньэ диэн теманан үөрэнэ киирэммин бу именно бу буктаах соннор тула арааһынай темалары таламмын статьялары хуруйталаабытым мунньубуппут уонна диссертациям «Якутская шуба буктаах сон семантика конструкция технологии» диэн буолбута. Бу сон бу темабынан ылан проект хоруйбуппут аны. Ол проекпыт билигин бу проекпытынан үлэлии олоробут. Саха Республикатын Ил Дарханын гранын ылбыппыт. Мөлүйүөн түөссүүһү ол онон билигин данное время үлэлии олоробут. Түөрт сону реконструкциялыахтаахпыт уонна балаҕана этэ. Ол соннор уже тигиллэн бүттүлэр. Билигин балаҕана уже выставка быһыытынан турар уже кыахтаннылар. Ону таһынан бу проект иһинэн бу диссертационнай үлэбин кинигэ кинигэ оҥорон таһаардыбыт. Именно бу проект көмөтүнэн бу кыракый да буоллар туһалаах бу иистэнньэҥнэргэ туһалаах кинигэ. Манна балана выкарайкалардаах, манна балан тоҕо именно биһиги сахабыт бу мааны хоммут буктаах хон тоҕо диэн ааттаммыта кытары бу манна аахтаххытына билиэхтэрин сөп. Манна барыта хорулла сылдьар, ханнык источниктартан, эти архыып материаллартан хантан ханна хоруллубута ким хоруйбута бастаан ханнык этнограф ол Буктахон диэн туохтан тахсан хоруллубута иин барда тыста барда манна бу кинигэҕэ кыракый кинигэҕэ барыта хорулла сылдьар уонна манна өссө научнай хабааннаах уонна практическай эмиэ хабааннаах. Бу маны ыланнар төһө баҕарар бэйэлэрин бэйэлэригэр бу выкройкатынан көрөннөр сон тиктиэхтэрин сөп. Ону таһынан бу буктах соммут хаһан даҕаны хоҕотохтук этиллибэт кини хайан да дьабака бэргэһини кытары кэтэр, ол иһин дьабака бэргэһэ тигиитэ кытары баар. Уонна өссө маны таһынан мин манна ана туох буктаах сонноро анализ оҥорбутум. Туох баар бу музейдарга хараллан сытар соннор описанияларын ыламмын ханнык түүлээхтэн тигиллибиттэрэ уонна бу өттүк имэхтээхтэр дуу, уох дуу, бу дьабака бэргэһэлэр кытары буктаах соннор кытары оннук анализ оҥороммун бу билигин бу таблицанан көрөннөр ханнык баҕарар иистэнньэн бу түүлээҕин сөпкө аттарынан туттуон сөп. Аны аны бу проекпыт иһинэн билигин биһи хүрбэ биир оҕону үөрэтэ сылдьабыт. Биһиги бу эдэр көлүөнэбит бу буктаах сон хайдаҕын уонна хайдах тигиллиэхтээҕин уже биһиги бу оҕолор үөрэнээччи кыргыттарбыт уже билэллэр. Уже Чурапчылууһугар. Чурапчылууһугар. Аха. Маны таһынан бу буктаах эрэ оһон тиктэрбэппит биһи балаана эр киһи оноолоох онун кытары тиктэрэбит. Уонна бу ханна бу сахалар биһиги хаамай сүгүрүйэр кылбыт дьөһөгөй айыыта диэбит да ол иһин кинини эмиэ сахалар симииллэр ол иһин бу кычым уонна чаппараах тигэллэр бу барыта балаана кыракый размердаах буолаллар кинилэр балаана маннык уп-улахан бу билигин бу музейнай үлэ курдук буолбатах кинилэр балаана маннык кукольный размер диэн сөп бу биһиги Ярославскай музейбытыгар Лепчиковтар оҕолорун туга баар, соно баар. Кини оонньуу оонньуу сылдьыбыт соно баар. Үүтүкчэ бу улахан киһи онон хайдах тигэллэр да оннук тигиллибит үчүгэй баайы сон баар. Специально бараммын көрбүтүм, онно ол оннук курдук сону тиктэрэ сылдьабыт. Только балана размерын кини кини балана наһаа кыракый размер. Сөп. Буквально быччыка иэрэ кыракый. Ону биһи боллаана арыыча били манекеммытыр хөптөөх оҕус уонна оҕолорго туталлары хөптөөх буоллун диэмит арыыча улаатыннарбыппыт. Инньэ гынан билигин Чурапчы оҕолоро бу буктаахон хайдаҕый диэни билиэхтээхтэр. Уонна боллаана бу от бу ыһыл бэс ыйын бастакы күнүгэр оҕо көмүскэлин ылыгар ол тикпит таҥастарын быыстапка курдук туруоруохтаахтар. Былаан киэҥ эбитти. Оттон бу куруһуокка сылдьаллар буоллаҕа дии, эбэтэр силиккэ сылдьаллар. Бу именно биһи түмсүү чилиэттэрэ хэттэ киһи ол хүүрбэ биир оҕону үөрэтэбит. Кинилэр була неделяҕа биирдэ кэлэннэр үөрэнэн бараллар. Интэриэстээх оҕолор. Аха, олох наһаа интэриэстээхтэр, олох били биһиги тигэ сылдьар соннорбутун көрөллөр уонна биһи эмиэ маннык таҥастаныахпытын баҕарабыт наһаа үчүгэй дии ол ымсыыраллар ахан. Илэр уже харахтара умайа сылдьар. Олох үөрүүнү кытары кэтэллэр кэлэллэр. Аны таһынан була бу оҕолор бэйэлэрэ кэлбэттэр. Эбээлэри кытары кэлэннэр тиксэллэр. Ийэлэри кытары кэлсэн тиксэллэр. Инньэ өй санаа барыта бартаҕа дии. Бачча үчүгэй бачча үчүгэй сиэдэрэй көрөн туран. Сөргүтүү бара турдаҕына бары төрүт тугу баҕараллар буоллаҕа дии. Ону таһынан былаана бу проекпыт иһинэн түөрт сону ити реконструкциялаан таһарыахтаахпыт диэн этэ. Аны үс соммут. Ити бастакы хоммут Чурапчы музейыгар хараллан это биһиэхэ уопсайынан Саха сиригэр үс эрэ музейга бу буктахсон бар. Чурапчы музейыгар биир сытар, икки Таатта Ытык Күөл музейыгар уонна бу Ярославскай аатынан Дьокуускайдааҕы музейга хараллан ыталлар. Бу түөрт ол иһин былана аҕыйах баҕайы штука биэхэ баар. Уонна булана хоҕуруу бардаххына биирдэмит көрүөх экспонат быһыытынан көрүөххэ сөп. Ону булана элбэх киһи көрдүн диэми бу именно бу түөрт сону биһи реконструкциялаатыбыт. Бастакы хоммут Чурапчы хонон биһи Чурапчыбыт улууһун аҕа баһылыга Степан Анатольевич Саргыдаев грант олохтообута. Ол грантын ыламмын ол көмөтүнэн ити бастакы Чурапчы музейын соно реконструкциялана хаҥардыллан тигиллибитэ. Онтон билигин буланы бу үс сон тигиллэн уже бэлэмнэр. Аха, уонна бу Кинигэ презентациятыгар турбуттар Бу кинигэ презентациятыгар алтыс кулун тутар алтыс күнүгэр тахсыахтара. Тахсыахтара. Онно дьоннор кэлэннэр көрүөхтэрин сөп. Ону таһынан ити бэйэм мне персональный выставкам туруохтаах, ол онно ми кэлэннэр көрүөхтэрин сөп. Бу именно үс түөрт музейный соннор. Биһиэхэ манна видеоматериал бар. Баһаалыста көрүөҕүн, бу кинигэ презентациятын видеотын көрөөччүлэргэ көрдөрүөҕүн, соннору. Баһаалыста. Санам сабын ситимнэрэ, саһарҕалах кустуктара, сардаҥалах үөрүүлэрэ. Алыс үчүгэй, алыс үчүгэй презентацияны көрөн аһардыбыт. Чурапчы улуһугар эмиэ сүрдээх үчүгэйдик дьаһанан бу саха таҥаһын сөргүтүүгэ дьаһанан үлэлээн-хамсаан, иистэнэн олороллор эбит диэн санаа кэллэ. Сөп, онто бу дьон билигин былыргыны олох реконструкциялаан холобура материала нигин олох былыргылыы хайыыр дуу, эбэтэр кыраттык уларыты киллэрэллэр дуу? Түүлээҕин өттүгэр уларыты киирэллэр. Тоҕо диэтэххинэ Реконструкциянан элбэх киһи дьарыктанар билигин. Ону реконструкция диэн араастаах. Эн холобур билиҥҥи кэмҥэ уонна отой былыргы бууктаах ону эбэтэр таҥалай ону кэтэриҥ, тигэриҥ ыарахан, сүрдээх ыарахан былаты элбэх түүлээх ол иһин кыратык уларытыахтарын сөп. Иһин биир материалын да уларытыахтарын сөп, но бу таҥас композицията, таҥас быһыыта улаханнык алдьаныахтаах. Ол иһин буолла дьити кытыылаах эбэтэр мандардаах оннор диэннэр бааллар. Ону тиктигэллэр. Ону оҕо да таҥаһыгар былыр даҕаны, билигин даҕаны туох да суох. Ити былыргы баайдар харскаларын көрдөххө, кыра оҕолор барыта буктаах, онноох, чабака бэргэһэлээх, улахан дьоннор хайдах таҥнаһы дьаллары ол курдук таҥыннараллар былыргы. Ону ол иһин ити билигин оҕолор буктаах сыыраллара сүрдээх үчүгэй. Холобур бу Надежда Прокопьевна үрдээх үчүгүлэн ыыта сылдьар. Кэнчээри чаттарбытыгар биһи хаалларыахтаахпыт. Олус үчүгэй. Холобура билигин бу омук тугун оннугар кууркатын, сонун оннугар холобура биһиги бэйэбит төрүт Омук быһыытынан көстүү именно бу таҥастан тахсар буолла. Арай бу маассабай буоллун, көрүөххэ олох көстүү буолуо этэ. Баҕайы хонугунан дьэ били сэлэлээн хаамыы буолуо дии. Сэлэлээн хаамыы буолуо. Көрүөхпүт. Булун тутар бэһис күнүгэр. Билигин дьоннор наһаа туруналлар, үрдээх үчүгэй. Дьэ манна биһи маастардары көрүөхпүт, дьэ таҥас-сап, сиэдэрэй буолуохтаах. Сөп, тылы Зинаида Михайловнаҕа биэриэҕим. Биэриэххэ бу саҥардан оҥорууга сахалыы таҥаһы билиҥҥи кэмҥэ, билиҥҥи аныгылыы сахалыы таҥаһы оҥорууга хайдах хамсааһын барарый, республика да үрдүнэн буоллун, улуустарга даҕаны иннэ бэйэн көрүүгүн баһаалыста. Аты бу эппиттерин курдук саха таҥаһа икки суолунан баран маҥнайгыта сүрүгүтүү диэн кэпсээбиттэрин курдук уонна иккис суола буоллаҕына билиҥҥи билиҥҥи олоххо сөп түбэһэр гына сайыннарыы диэн олоҕуран урукку таҥаска традиционнай таҥаска олоҕуран билиҥҥи муодаҕа сөп түбэһэр таҥастары айыы диэн оннутун дизайнердар үлэлииллэр Ити историятын кэпсээтэххэ, ити муода диэн аан дойдуга өйдөбүл үөскээбитин кэннэ биллэн турар бу биһи дойдубутугар эмиэ кэлэр, ол быыһыгар эмиэ саха сиригэр эмиэ кэлэр. Ити оттон муода иһинэн сүүрбэһис үйэҕэ фольклорнай, ол саҕана фольклорнай диэн ааттыыллар, кэлин была этническэй диэн салаа үөскүүр. Оттон аан дойду бэйэтин культуратыгар олоҕуран таҥастары билиҥҥи олоххо сөптөһөр, муодаҕа сөп түбэһэр таҥастары киллэрэллэр. Ото ол курдук биһиэхэ эмиэ оннук салааннан эмиэ художниктар үлэлииллэр. Бу традиционнай таҥаска олоҕуран арааһынай коллекциялары оҥороллор. Ол туох оҥоруу хас да суолунан баран иһэр. Муода ирдэбилинэн туох диэнин хас да салаанынан барар. Биирэ холор күннээҕи таҥаска диэн, үлэҕэ, үөрэххэ кэтиллэр таҥас курдук. Иккис холор сценическэй диэн танцевальнай ырыаһыттар эстрадалар иин кэтэр таҥастара. Дальше туох праздникка кэтиллэр мааны таҥастар ол быыһыгар ыһыахха кэтиллэр таҥастары оҥороллор. Оттон оттон дальше уже туох свадебные гинэ тиэххэ сөп эмиэ Сахалыы салаа эмиэ баар уонна анал таҥас диэн эмиэ туох салаа баар онно ити эппитин курдук школьнай формалар эбэтэр ити чиновниктар игин ити ону олохсун кэтэллэр ити билигин во ити ити направлениенан эмиэ в общем ити били хас салааннан баран иһэр тын саха таҥаһа тын уопсайынан муода хайдах сайдыбытын туһунан бу мин кинигэбэр. кэпсэниллэр историята хаһыйар кэлбитин туһунан уонна хайдах дьоннор хайдах таҥныбыттара сүүрбэһи сүүйэҕэ манна уон ахсыс үйэттээҕиннэр уонна сүүрбэһи сүүйэҕэ муода диэн өйдөбүл кэмбит кэл сүүрбэс арыый эрдэ кэлбитин кэннэ хайдах таҥна сылдьыбыттарын иин көрдөрөр то онно бу кэннигитигэр билиҥҥи муода таҥас туохха олоҕуран муода олоҕуран туохтары буаннык үлэлэр оҕорбут үлэлэр көрдөрүллэллэр. Дизайнердар Бу кинигэ аха бу кинигэ туохха араас дьоҥҥо дизайнергайдарга дананар туоҕу культуранан искусствонан интириэһиргиир дьоҥҥо ананар Онуттан туох туох историяны биһи дойдубут историятын интэриэһиргии дьон эмиэ көрүөхтэрин сөп. Онтон бу аныгылыы таҥасын биир история хаалыа буоллаҕа дии. Олобура эмиэ үөрэтиэхтэрэ буоллаҕа дии. Бу сүрбэ биири сүүйэҕэ хайдах бу аныгылыы таҥаһы айан тутан олорбуттар эбитий, уларытан, тэлэритэн ону эмиэ үөрэтиэхтэрэ дии. Мин кыратык туох диэхпин барабын. Эти культураны ханнык эрэ омук культуратын үөрэтэр буоллахпытына биһиги тугу билиэхтээхпит. Ити эйгэни вот и передача эйгэ диэн дии. Таһатын наһаа үчүгэй. Ону булана үс эйгэ бар улахан. Аан дойду айылҕа эйгэтэ. Киһи айылҕаттан таҕыста дии. Айылҕа оҕото. Онтон иккис эйгэ боланы тыа сирэ сельская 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 хапта поселение и так далее ол эйгэтэ эмиэ туох например народ фольклор именно ол туох ол эйгэҕэ наһаа үчүгдүк сайдым онтон үһүс эйгэ ити куорат кэлэр оно куорат баар буоллаҕына культуран булан өссө атыннык сайдар Этта. Ол иһин була миһанаабар бу биһи саха таҥаһа биһи таҥаспыт була ити ити үс эйгэни кытта ынырык ситимнээхтэр. Этта. Уонна булана билиҥҥи аныгы культуран как раз ити куораты кытта. Онон мода, аха цивилизация ин туохтара ин бары итиннэ дьүөрэлээх. Ол эйгэни кытта. Олус үчүгэй. Онтон өссө маннык бар. Холобура бу Михаил Ефимович Николаев уурааттан хайыннаҕа дии, барыта сөргүтүллэн хайыннаҕа дии, кэнники хайыннаҕа дии. Сөп, онтон бу туох сэрии кэмигэр оччотооҕу турук хайдах эбитий холобура? Бу ыһыах аан бастаан ыһылынна, онно уруккуларын илдьэ сылдьаллар буоллаҕа дии Светлана Ивановна Тейпехха. Атын хири бириэмэтинээҕи таҥас таҥастарга ити киинэттэн да көрдөххө, былыргы хаацкалартан да көрдөххө, да хири бириэмэтинээҕи төрдүөнүс биэһин сотутус хаацкалартан көрдөххө, ол сэнэн таҥас уларыйбыта көстөр онно. Уларыйбыта көстөр. Булчуттар түүлээх таҥаһа кэтэллэр син биир, ынах сылгы тириититтэн, ыт тириититтэн. Онтон буоллаҕына бу иистэнньэҥнэр буоллаҕына итиннэ сүрдээх үчүгэй тугу булбуттар. Кус баттаҕыттан, бу саһыл төбөтүн тириититтэн ол хаҕана саҕанньаҕыҥ шубаҥ ыарахан буоллаҕа дии. Ону боростой киһи кэппэт, ол иһин буоллаҕына бу кус төбөтүн баттаҕыттан сон тиктэн кэтэллэр эбит. Уонна кус төбөтүн баттаҕыттан төбөтүттэн сэлээппэлэри араас бу кэтиллэр бэргэһэлэри тиктэн кэтэллэрэ ити музейнай экземплярдарга сүрдээх элбэх көстөр. Биһиги Ярославскай музейбытыгар эмиэ баар оннук тигиллибит отутус сыллардаахха тигиллэн хаалбыт сон. Именно бу хотугу муораҕа үөскүүр сылдьар көтөр кыыл төбөтүн тириититтэн. Сүрдээх интэриэһинэй. Уонна оттон былыргы өттүгэр оннук эмиэ баар. Тоҕо диэтэххинэ, били былыргы музейдарга буоллаҕына таба кулгааҕын тириититтэн был кулгааҕын тириититтэн саҕанньах тиктэллэр. Былыр. Аха, вот. Оҕоҕо буоллаҕына кэлин бу төрдонус биэнус алтонус таһылларга, эттонус таһылларга бу куобах тириититтэн куобах тыһын тириититтэн кулгааҕын тириититтэн эмиэ тиктэллэр. Сахалар оннук туохтараһа именно бу бобуллубутун кэннэ сыана ыарахан буолбутун кэннэ иһин биир ичигэс таҥас син биир наада. Ол иһин сэбиэскэй бириэмэҕэ ордук андаатар тириитин тиктэллэр этэ, куобах тириитинэн оҕолорго тиктэллэр этэ, кырса тириитинэн тиктэллэр этэ да, кырса тыһынан тиктэллэр этэ, кэлин андаатарынан тиктэр буолбуттара да, дьэ ол хаҕанааҕы туохтар билигин даҕаны оттон дьон иһин өргүтэн эрэр ону андаатар тириитин. Ити кэлии кыл гынан баран иһин биир түүлээххэ иһин биир бассар буолла ити. Ото сөргүтүллэ илик хайысха ордук Холобура ханнык көрүҥҥэ баарый? Өргүтүүгэ да. Билигин таҥас өргүтүүтүгэр. Таҥас өргүтүүтүгэр билиҥҥи дьоннор ордук буктаах хоҥҥо охтоллор. Буктаах хоҥҥо тоҕо тытылла илиги холобура? Арылла илиги. Арылла илиги. Арылла илиги. Арылла илиги диэн буолла өргүтүүгэ биһиги билигин ото ирдитээҥи таҥаспытын дьэ кыайан өргүтэ иликпит. Оҥоро сылдьабыт, конечно, оҥороллор, маастардар тигэллэр. Ол гынан баран тигиитин технологията билбэт. Ол иһин буоллаҕына билигин бу үһүс чыһылаҕа сүрдээх выставка буолаары турар. Ярославскай музей уонна Институт гуманитарных исследований ону таһынан бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет музей археологии күүскэ манна холбоһон үлэлээн фондаларыттан бу таҥалай соннору таһаардылар таһаарыахтаахтар уонна билиҥҥи реконструкция дьонно баар буолуохтаах маастардар кэннэрэ онон бу сүрдээх үчүгэй выставка буолаары турар итинник выставка өтөрүнэн буола илик буолу да уоҕа дии саныыбын тоҕо диэтэххинэ бу редкэй экземплярдары таһаарыы туох өттүнэн кыаллыбат музейдартан мунньар эмиэ кыаллыбат ол иһин дьэ кэлэн көрүөхтэрин наада ол выставка иһинэн өссө элбэх маннык курстар маастар-кылаастар бу сөргүтүүгэ анаан реконструкцияҕа анаан үлэлэр барыахтара итиннэ. Ити ханна буолары Ити буоллааны Ярославскай музейыгар үһүс чыһылаҕа дьэ үс чаасын аһыллаара турар, онно дьэ бэлэмнэнэ сылдьаллар. Аны сэттис чыһылаҕа эмиэ баар дии. Алтыс чыһылаҕа буллаҕына бу биһиги кинигэлэрбит презентациялара буолаллар. Туох Национальная библиотека историческай залатыгар Бу үс кинигэ дьэ сүрэхтэниитигэр онно дьэ былыргы таҥастартан аныгы таҥастарга дылы дьэ эмиэ көрдөрүү оҥоруохпут. Бу билиҥҥи эдэр оҕолор эмиэ кыттыахтара. Билиҥҥи кэмҥэ хайдах таҥныахтарын сөбүй диэн, урукку буктаахон хайдах этэй диэн, уонна аныгы бу таҥаска национальнай таҥаһы тиктиэн баҕалаах дьоннор хайдах таҥаһы тиктиэхтэрин сөбүй диэн онно дьэ көрдөрүү буолуоҕа. Онто ити маастардар өттүлэригэр ыйытыы биэрдэххэ холобура төһө эдэримсийэн иһэрий холобура? Ой билигин эдэримсийэн эрэллэр. Мин холобур бэйэм да соһуйдум. Тоҕо диэтэххинэ мин мастер-класспар, мин фундаментальный курспар обычно кырдьаҕастар кэлээччилэр. Быйыл буоллаҕына үбүтү тылга эмиэ ыыттым. Онно буоллаҕына эдэр дьоннор кэллилэр. Отой. Эдэр дьоннор бу буктаахон саха таҥаһын интириэһиргээн уонна билиҥҥи маастардар холобур отой эдэримсийэн эрэллэр. Киһи үөрүөҕэ диэн отой эдэр дизайнердар баар буоллулар. Бу дьабакы бэргэһэни хайдах аныгы таҥаска киллэриэххэ сөбүй диэн толкуйдуу сылдьар дьоннор бааллар эбит. Бу таҥалай ону хайдах киллэриэххэ сөбүй диэн толкуйдуу сылдьар дьоннор миэхэ тахсаллар. Отой эдэр оҕолор. Онон бу маастардар эдэримсийэн эрэллэр уонна бу иистэнии культурата билигин ити эттибит дии кыра оҕолор тиийиэхтэрин баҕараллар диэн онон истэнии культурата бу көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллиитэ салҕанан бара туруо дии саныыбын отонно ити биллэн турар элбэх үлэ син биир эрэйиллэр элбэх туох эрэйлэр бириэмэ бириэмэ наада үлэ үлэ наада биир элбэхтэ оҕолору кытары үлэлиэххэ саамай сүрүнэ биһиги бу нэһилиэнньэҕэ саха таҥаһын тарҕаттыбыт. Аха бу. Тарҕатыы үлэтэ бу кэлиҥҥи сылларга күүстээх. Эрдэ киһи дьоннор билигин кэтэллэр, эр дьоннорбутун таҥыннара сатыыбыт хаттык таҥастарбытын киллэрэн эрэбит. Буктаах хоннор билигин өссө истэнньэҥнэр отой былыргы таҥаска таҥаһы кэтэн тиктиэхтэрин баараллар. Ол олох былыргыттан былыргыга түһэн иһии буоллаҕа дии. Сөргүтүү. Сөргүтүү даҕаны уонна бу. омук культурата буоллаҕа дии. Хайдах культуралааҕа кин таҥаһыттан көстөр буолар. Ол иһин аны туран саха таҥаһа эмиэ интэриэһинэй баай. Атын да эһиги көрдөххө бу саха таҥаһын ытарҕатын да кэтэһэ буоллахха бу киһи бу саха айыттан илдьэр диигин дии. Ол иһин бу киэргэл, симэх, бу таҥас, бэргэһэ, бу этэрбэс, этэрбэспит сүүрбэһис үйэҕэ дылы тиийэн кэлбитэ алтыан сылларга дылы биһиги унтуулаах этэрбэстээх дьэрэтибитти. Вот ол иһин буоллаана бу этэрбэспит өссө бу унтыы буолан таххан билиҥҥээҥҥэ дылы кэтэбит. Онон биһиги тымныы сиргэ олорор буоламмыт, ити хайысхабыт биһиэхэ таҥаспытын сүтэрбэппит, сүтэрбэтэхпитигэр хайдах эрэ маннык харды биэрэр курдук. Оннук. Оннук эбит, күндү ыалдьыттарым, бүгүҥҥү биэригэ кэлэн бу саха таҥаһын историятын сиһилии лоппааччы кэпсээбиккитигэр махтанабын. Элбэх киһи туһаммыта буолуо, истибитэ буолуо диэн эрэнэбит. Уонна бу кулун тутар бэһис күнүгэр мастер күнэ. Эһигини барыгытын эҕэрдэлиибин. Оннотон бу көрүөхпүт дии сиэдэрэй хаамыыны, сэлэлээн хаамыыны. Онон күндү көрөөччүлэр бэһис чыһылаҕа көрсүөхпүт. Көрсүөххэ диэри биэриини түмүктээтибит.